Kan hnung zarh zong ah khan thawngṭha ka chimmi cu Bawipa ṭhannak Bawipa nih hi a naih cang caah hin Bawipa nih tuah hna seh tiah a kan duhmi hi cawn dingmi kha a kan cawnpiak. Le tuzaan hin tlangtar bantuk tein tawi tein kei cu pastor ka si bantuk in Pathian bia lei te kha ka van focus i ka van timhmi zong a si caah hin ka zawn hi ka rel ka van duhmi cu Ais Jeremiah dal 20 le dal hnih caang thumnak khi si ti khi si lai i hika zawn sin kan van hmuhmi cu the Lord proclaim do what is just and right, rescue the oppressed from the power of the oppressor tiah a ti. Cucu a hmaanmi thil le a hmaanmi thil kha tuah u, hrem mi hremtu hna kut chungin khamh hna tiah ti khi si. Mi hremtu hna kut chung khin khamh hna tiah ti si. Rescue the oppressed from the power of the oppressor tiah a ti khi a van ti mirang cun a van fiang ngaingai. Hika zawn hin tuzan caan hin hremnak a tongmi kha bawmh hi Bawipa duhmi si tiah kha tuzan ah van chim ka duh. Hremnak a tongmi kha mi hna bawmh hi Bawipa duhmi a si tiah kha Cathiang nih a kan chimhmi a si ko caah cu vai ah thazaang la ṭi ṭhan hna usih tiah kha ka duhmi a si. Hika zawn hin Isaiah chungah khan tunai kha Jeremiah chung ka rak rel i Isaiah chung zong fiang te kan hmuh kan hmuhmi cu thiang Isaiah pakhatnak 16 ah thiang tein i kholh u, nan tuah lengmangmi kha ka hmuh ṭhat lonak hi ngol u, ṭhatnak tuah hi ṭhat lonak tuah hi tuah ti hlah u, a dingmi thil tuah tunai khan Pu Van Thawng zong van chim, a dingmi thil tuah kha chawng hna u, learn to do good and seek justice tiah kha van ti. Ṭhatnak tuah kha chawng u, silo sila dinfelnak kha kawl tiah a ti. Cun hremnak a tongmi kha bawm hna tiah kha a van ṭial chih. Hremnak a tongmi kha bawm hna tiah a ti. Tuchun tuni caan ah hika zawn ah hin van langhter ka duhmi cu chuahkehnak ding caah laihritannak ding caah Pathian nih ram hmunhma a kan pek cangmi hi aho nih dah oppress a kan tuah, aho nih dah kanmah tein i uk kho lo dingin a kan hrem ti cu kan zapi tein kan theihmi si. Kan zapi tein kan theihmi si. Cu hremnak a tuarmi hna va chanhchuah le va bawmh le rescue va tuah kha Pathian nih a duhmi bak zong a si. Nai zarhpini i thawngṭha ka chim zongah ka telhmi cu atu lio hrawng ah kan ram caah kan Pathian rianṭuantu cheukhat zong nih kan ram caah dothlennak ding caah thla ka cam kho lo tiah an ti, a timi hna zong an um an um nan theih men ko na. Sihmanhsehlaw cucu Pathian bia a chimmi Pathian bia hi kan rel cio ko, an rel cio ko natein pemhnak thlarau nih a kan pemhter lo khan cun an pemh ve rih lo ta tu ca tu khan a si ko tiah ti khi keimah pumpak cun ni cun khi ka van hmuhmi si khi cu ka va blame hlei hna lo. Le ka langhter taktak duhmi cu tu lio i kan dothlennak kan dothlennak hi kan dothlennak i rianṭuannak ah hin nangmah le keimah hi ṭuanvo a ngeitu hrimhrim kan si, a ṭuan ding zong kan si ti kha van langhter ka duh. Kan Pathian ah fiang te kan chimmi si. Salm cauk chungah kan rel si, Salm 82 khi va rel hna usih law caang khat caang li tiang va rel va rel si, a fiang tuk, a fiang tuk. Ka zawn khin sifakmi pathumnak ahcun pathumnak ahcun oh, pakhat na pahnihnak ka cun vancung biaceihtu hmun ah khin Pathian cu a dir i Pathian pawl an i pumhnak ah khin bia hi bantuk hin a tuah. Din loin bia ceih hi ngol hrimhrim cang u. Miṭhalo duhdan kha ngol cang u. Sifak le ngakṭah kha an bia ceihpiak u. Rethei, rethei le bawmtu ngei lo kha hmaan tein ruahpiak hna. Sifak le rethei kha chanhchuah hna u. Rescue ṭhiamṭhiam cu cu a ṭhim si. Va chanhchuah. Miṭhalo hna kut chung khan khamh hna u tiah a ti. Miṭhalo hna kut chungin atu ah kan ram ah miṭhalo kut chung i khamh ding hi Pathian nih nangmah le keimah kut cung hrimhrim a chiahmi a si. Cucan i pheh su i pheh solh dingmi ahohmanh kan um lo. Biaknak lei zong nih khatalei in a hi cu ral doh tham cu Pathian nih a duh lo tiah kha a khi fawi tuk in kan chim dingmi a si lo. Zei ruangah kan ti a si cun cu kan Pathian nih a dik lo le a hmaan lomi oppressor approach oppressor oppress a tongmi pawl hna le oppressor pawl cu va doh ding le cun oppress a, to, a, a, a tuartu hna mipi kha va chanchuah dingah rian pekmi kan si. Cucaah cun tuchun tuni caan ah kan Lairam kan ralkap hna upat kan pek hna. Nanmah nih a hmaan lo ti hi nan rak theih nan rak hngalh i a zi khin lio in kan ram Lairam ah ralkap kan ngeih herh tiah timi hi nan rak dirpi i soiselnak tampi nan tong men ko lai. Minung cu a tlingmi kan um hrawm lo. Sihmanhsehlaw cucu Pathian nih hin chanchuah dingmi rian hi a kan pekmi a si. Lairam ah cun Pathian dah ti lo cu tunai hlasatu nih kan kan a hramthok i kan play mi atu kan sakmi ah Pathian dah ti lo nih cun a vei ah bawmtu ding kan nei lo, ṭanpitu kan nei lo. Pathian lawnglawng hi a kan dirpitu a si. Phungthluk bia dal 20 dal khat chungah khin a ṭial a ṭialmi cu vai ah 31 kan rel kan rel a si cun ral tuknak ni ca ralkap hriamhrei cu timh a si ko lai ti. Sihmanhsehlaw teinak cu Bawipa sin a ra tiah a ti. Cucu hla kan van phuahmi te zong atu nai ah Lai lem hla CNA hla an van phuahmi te an van tel chih. A ṭha kho taktak, ṭha kho taktak. Pathian kan a bochan dah tiah ti lo khan cun kanmah te cu cun teinak hi kan hmu kho tak hrimhrim ma lo. Cun a biapi ngaingaimi cu Pathian nih a duhmi chungah khan ai telmi cu hremnak a tongmi va bawmh kha ai tel. Cu bantuk ṭhiamṭhiam dinfelnak ka khan aa tel i cu dinfelnak le dinnak tiah a ti. Kan Pathian cu a dingmi si, din ahcun dinfelnak in a khatmi a si caah. Ralkap a ṭuanmi kan si ah cun mipi kan zong kan si ah seh dinnak felnak hi kan ṭanh lo a si ahcun Pathian kan cungah ai lawm fawn lai lo. Cun dinnak felnak zong kha kan ṭanh hrimhrim dingmi a si tiah ti zong kha hika zawn hin van langhter chih ka duh. Cun hika zawn ah hin vai ah kan Lairam i atu bantuk in oppress a kan tuahtu Min Aung Hlaing nih zei a kan rel lomi a kan sersatmi miphun ka kan si tu ah. Sihmanhsehlaw a theih lomi cu phundang cu amah nih a theih ve lomi cu kan a nungmi Pathian a biami kan si kan si caah hin ṭih hna hlah usih. Pathian kha a duhnak kha kan duah i hremnak a tongmi kan mipi hna kan kan nupi kan fa kan nau hna an duh paoh in tuahmi kan saṭhil kan arva kan inn kan lo an duh paoh i an tuah an tuahmi vialte chanchuah ding i aa timtuahmi kan ralkap hna nih a dingmi Pathian dinfelnak a ṭanhmi Pathian kha kan tlaih ko a si cun hremnak a tongmi hna oppress tongmi kan ram hi kan chanchuah khawh hrimhrim ko la. Pathian kan lei ṭin ah aho nih dah a kan tei khawh lai tiah ti kha Rom zong nih a kan cawnpiak. Hika zawn ah hin phungthluk bia chungah kan zoh kan zoh si kan zoh ṭhan a si cun dal 14 cang cang 20 le cang 30 cang khat kan zoh kan zoh kan zoh cun hitin kan hmuh i whosoever oppress a poor man insult his maker tiah a ti. Cucu misifak a hremmi cu a sertu kha a serset a si tiah a ti. Lairam ah zeihmanh a chuak lo tiah tiin nekmi si rih ko hmanh usih law a nungmi Pathian a biami kan si. Min Aung Hlaing a sersetmi khi kanmah kan Lai miphun khi ka serset ngai hna tiah khi a ruah men lai na tiin Lai miphun a ngeitu a sersiamtu kan nunnak ngeitu Pathian a sersiat a si. Cucun Pathian kha kan a bochan ko a si cun dinfelnak kha kan a tlaih ko i Cuticun hremnak a tongmi hna bawmhnak ah kar kan hlan ko sin teinak a kan pek ko lai. Jonah dal hnih chungah caang kua kan zong kan zoh kan zoh zong a siseh cuka zawn kan hmuhmi cu teinak cu Bawipa ta a si tiah a ti. Teinak cu Bawipa ta a si. Ram chungah ral a kan dohpiak cuahmahtu hna kan ralkap hna kan lung dong hlah usih. Kan, kan zaang a ba tuk ko lai, kan i hngilh lo caan zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw cu chung zongah ramleng mi hna zong nih nan caah thla kan campiak hna. Tha le zaang ngaihchiah chawva in kan si khawh tawk in kan, kan ṭanpi hna, kan philh hna lo. Hmunkhat te ah cu bantuk in dinnak, fernak kan tlaih i hremnak a tuartu hna, hremnak a tongtu hna kan miphun le kan ram caah zaangṭhul lo i kar kan hlan ko a si, a si, a si ahcun teinak cu Bawipa ta a si caah kan tei hrimhrim ko lai tiah ti kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Pathian bia kan relmi kan Pathian i tham thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Kan i lawm tuk.